Azul fell-awen, anṣuf yes-wen s aniwel n Sisi. Ass-a ad uqmeɣ aɣrum s ṭumaṭic d lebṣel, aɣrum farci zdaxel s ṭumaṭic akked lebṣel. Tuqmem daki tlata n tjuɣlin n zzit. Ad tgezmem tlata tbeṣlin, ad teqlim daki. Ad tuqmem cwiṭ n lemleḥ, cwiṭ ifelfel aberkan. Mačči d arapi ara trapim lebṣel, d anegzum ad tgezmem akka cwiṭ d amecṭuḥ. Cwiṭ, cwiṭ. Ad s-d-rnuɣ deg as trapim tlata neɣ rebɛa n ṭumaṭacin. Ɛla ḥsab temɣur-nsent. Am ttfakka čekčuka. Tura teǧǧeɣ ad yeww. Ad ruḥeɣ ad slexseɣ arekti, aɣrum. Akka. Tura sima tewwa čekčuka-ines dahi, ad slexseɣ arekti, ad teddmem tlata lkisan n uwren, ad t-siffem. Tlata. Ad s-d-rnuɣ setta tjuɣlin n zzit uzemmur. Yiwet, snat, tlata, rebɛa, xemsa, setta. Ad s-d-rnuɣ lemleḥ. Ad s-d-rnuɣ tijɣelt la levure, tijɣelt n dessert. Ad tesseḥmum cwiṭuḥ lkas n waman. Ilaq ad yili tiède. Ad s-d-rnuɣ cwiṭ n waman. Ad t-id-kkseɣ tura. Ad t-celxeɣ cwiṭuḥ azal n 2 n ddqayeq. Tura mi tt-celxeɣ 2 n ddqayeq, ad tt-ɣummeɣ tura, ad tt-ǧǧeɣ ad trupuzi 15 n ddqayeq daɣen. Čekčuka-nni attan semḍet, kkseɣ-tt-id liwelli, tasemmaḍt. Čekčuka-agi tzemrem ad as-ternum ayen iqerḥen. La farce, ma tebɣiḍ ad as-ternuḍ cwiṭ n thon, neɣ ayen i wen-ihwan. Mais la recette-agi d aɣrum ixedmen zik. Donc, c'est un plat traditionnel. Ǧǧiɣ-t kan traditionnel. Bon, daɣen la pâte akka attan ters. Ttebḍuɣ akka f rebɛa. Rebɛa n tɣennatin. Ad tent-serseɣ dahi. Ad ddmeɣ yiwet. Ttebḍuɣ f sin. Ad ddmeɣ papier cuisson, ad ggeɣ fell-as. Tirqaqin. Ad tekkseḍ akka. Farce. Ad tuqmem kan di tlemmast, ad teǧǧem cwiṭ n yiran daki. Iwakken ad sneṭḍeɣ, arekti d wayeḍ. Ad d-rnuɣ ad tt-lliɣ cwiṭ. Tura ad tt-semlileɣ yakk akka. Ttegguɣ yakk. Akka. Iwakken ur tetteffeɣ ara tčekčuka-yaki. Akka. Ad rnuɣ ad ttegguɣ sya. Akka. Ad tt-serseɣ deg umeqli yeḥman. Atta. Ad tt-ǧǧeɣ akkaki. Ilaq d ameqli ur neṭṭeḍ ara. Ad tesneɣsem i ufurnu ad yeww s leɛqel kan. Mi tewwa lǧiha ad tberneḍ am uɣrum, ad teww. Tura mi tt-tsersem akka, akka, ad teflum cwiṭ. S tferciṭ. Tura ad tt-id-ttiɣ. Ad tt-fluɣ daɣen sya. Am uɣrum kan. Ad tt-gguɣ cwiṭ akkaki, iwakken ad teww, ad wwen yiran-is. Atan tura ad tt-id-ttiɣ, ad tent-tewwa si snat leǧwayeh. Ad tt-id-kkseɣ, ad d-rreɣ tayeḍ. Aql-i wwiɣ-d tayeḍ. Ad tt-lliɣ yakk akka. Akka. Akka tebḍuɣ f sin daɣen i snat i d-yeggran. Ad d-uqmeɣ. Xedmeɣ tura tagi. Akka. Ma teggeḍ mliḥ akkaki, d ayen ur teffeɣ ara čekčuka i yellan deg-s, yak ur tessawaḍeḍ ara amadiran. Akka. Tura ad sserseɣ deg usekkin, atta. Ad d-iffeɣ daki. Ad t-fluɣ. Iwakken ur tettcuffu ara. Akka. Atan tura wwant. Atan bḍiɣ-awen-d yiwet. Atta. D aɣrum xfif, yeshel, ad yečč bnadem, yezmer ad teččeḍ d imensi neɣ d imekli. C'est un plat traditionnel. Ssarameɣ ad tɛerḍem la recette. Ma teɛǧeb-iken la recette, serset-iyi les commentaires ddaw la vidéo. Ǧǧiɣ-ken di lehna d talwit, ar tufat. Tanemmirt-nwen.